Good Shabbos, everyone. My microphone is not on. Good Shabbos, everyone. We begin on page 128. How good it is to be together. Hinei ma tov. Hinei ma tov. וmanayim shevetachim gam yachad hinei ma tov וmanayim shevetachim gam yachad hinei ma tov וmanayim shevetachim gam yachad hinei ma tov וmanayim shevetachim gam yachad. How good it is, how sweet it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how sweet it is to be together on this day. Hinei ma tov وmanayim shevetachim gam yachad hinei ma tov וmanayim shevetachim gam yachad. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. How good it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how sweet it is to be together on this day. Hinei ma tov וmanayim shevetachim gam yachad hinei ma tov וmanayim shevetachim gam yachad. We turn to page 124 and read at the bottom together. May the door of this synagogue be wide enough to receive all who hunger for love, all who are lonely for friendship. May it welcome all who have cares to unburden, thanks to express, hopes to nurture. May the door of this synagogue be narrow enough to shut out pettiness and pride, envy and enmity. May its threshold be no stumbling block to young or straying feet. May it be too high to admit complacency, selfishness, and harshness. May this synagogue be, for all who enter, the doorway to a richer and more meaningful life. And we turn to page 120 for our Shabbat candle blessing. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav mitzivanu lehatlik ner Shel Shabbat. And for those who are able, we rise for our Kiddush, page 123. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam
אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת לחיים. Please be seated. We read on page 127 together. There are days when we seek things for ourselves and measure failure by what we do not gain. On Shabbat, we seek not to acquire, but to share. There are days when we exploit nature as if it were a horn of plenty that can never be exhausted. On Shabbat, we stand in wonder before the mystery of creation. There are days when we act as if we cared nothing for the rights of others. On Shabbat, we remember that justice is our duty and a better world our goal. So we embrace Shabbat, day of rest, day of wonder, day of peace, and we turn to the pinnacle of Kabbalat Shabbat on 138. Please sing with me, Lecha Dodi. Lechan dodi likrat kala Penei Shabbat nekabela Lechan dodi likrat kala Penei Shabbat nekabela Shamor vezachor mediburecha Tishmiyanu el hamiuchad Adonai echad u'shemo echad Shemul tiferet velitila Lechan dodi likrat kala Penei Shabbat nekabela Lechan dodi likrat kala Penei Shabbat nekabela Likrat Shabbat lechu v'neilcha Ki mekor habracha Merosh mikedem nesucha Sof ma'aseh b'machasham b'techila Lechan dodi likrat kala Penei Shabbat nekabela Lechan dodi likrat kala Penei Shabbat nekabela Hitoreri, hitoreri Ki ba'orech kumi ori Uri, uri, shir daberi Kevod Adonai Alaich nigla Lechan dodi likrat kala Penei Shabbat nekabela Lechan dodi likrat kala Penei Shabbat nekabela. For those who are able, we rise to greet Shabbat HaMalkah. Boi v'shalom ateret malakam besimcha u'tzola toch emunei am segula boi chala
דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לכאן דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. We read on the bottom of 145. Teach me, O God, a blessing, a prayer on the mystery of a withered leaf, on ripened fruit so fair, on the freedom to see, to sense, to breathe, to know, to hope, to despair. Teach my lips a blessing, a hymn of praise, as each morning and night you renew your days, lest my day be today as the one before, lest routine set my ways. Right across from that with our Chatzi Kaddish, 144. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא תברח חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומייכון ובחי לכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. ברכו לאלה מן כל מחתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה, מאמרו amen. And for those who are able, we rise for our Baruch Hu on the next page. Yada dai dai dai, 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 yada dai dai dai. Am I awake? Am I prepared? Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Can you understand? Am I awake? Am I prepared? Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed, le'olam va'ed. Yada dai dai dai, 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 yada dai dai dai. Please be seated. We read in the English on the bottom of 148. Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe, who speaks the evening into being, skillfully opens the gates, thoughtfully alters the times and changes the seasons, and arranges the stars in their heavenly courses according to plan. You are creator of day and night, rolling light away from darkness and darkness from light, transforming day into night and distinguishing one from the other. Adonai Tsevaot is your name,
Ever-living God, may you reign continually over us into eternity. Blessed are you, Adonai, who brings on evening. On the next page. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח מחוקיך, ונשמח מדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, ובהם נחגה יומם בלילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. 154. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברתם בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. We sing our Song of Redemption, page 158. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש. נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא, אדוני מלוך לעולם.
olam ba'ed. Malchutecha ra'u banecha bokei hayam livnei Moshe u'Miriam Ze'elianu ve'amru Ze'elianu ve'amru Adonai meloch le'olam ba'ed Yai dai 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 Yai dai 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 Yai dai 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 Yai dai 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 Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Adonai, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. 160 Hashkivenu. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom V'hamideinu shomreinu lechaim Spread the shelter of your peace over us Guide us in wisdom, compassion, and trust. Hashkivenu Adonai, Eloheinu leshalom, V'hamideinu shomreinu lechaim. Save us for the sake of your name. Shield us from hatred, sorrow, and pain. Hashkivenu Adonai, Eloheinu leshalom, V'hamideinu shomreinu lechaim, lechaim, lechaim. We are a people in whom the past endures, in whom the present is inconceivable without moments gone by. The Exodus lasted a moment enduring forever. What happened once upon a time happens all the time. V'shamiru 162. V'shameru b'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות את השבת לדורותם מרית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת מאי נפש. And for those who are able, we rise for our tefillah, page 166. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei avotenu v'imotenu
Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם בעזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע. מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, זומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. If it is your tradition, please be seated. We read on page 173 at the top. May these hours of rest and renewal open our hearts to joy and our minds to truth. May all who struggle find rest on this day. May all who suffer find solace. May all who hurt find healing on this day. May all who despair find purpose. May all who hunger find fulfillment on this day. And may this day fulfill its promise. Ritzeh on the next page. Ritzeh Adonai Eloheinu be'amcha Yisrael u'tefilatam me'ahava tekabel תהי לרצון תמיד עבודת ישראל ישראל עמך אל קרוב לכל קוראיו פני אליו עתך וחוננו שפוך רוחך עלינו ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים ברוך אתה המחזיר שכינה
תפילתו לציון, לציון. On the top of 179, we read together. Grant us peace, your most precious gift, O eternal source of peace, and give us the will to proclaim its message to all the peoples of the earth. Bless our country as a safeguard of peace, its advocate among the nations. May contentment reign within our borders, health and happiness within our homes. Strengthen the bonds of friendship and fellowship among all the inhabitants of every land. Plant virtue in every soul, and may the love of your name hallow every home and every heart. Praised are you, Eternal One, who blesses our people with peace. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Ki atahu melech adon lechol hashalom. B'tov beinecha lefarech et amcha Yisrael bechol עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. We take a few moments for private prayer. יהיו לרצון אמרי פי, יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. Oh, may the words of my mouth, the meditation of my heart be acceptable before you, O God, my rock and my redeemer. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו, ואמרו, אמן.
this time that we think of those in our community in need of healing, of body or spirit. The congregation sends its well wishes to Barbara Edelman, Linda Applebaum, Sophia Barry, Katie Bates, Donna Berman, Harold Seitlin, Amy Goldstein-Chauvin, Orit Cohen, Edward J. Coyne, Alan Cutler, Lydia Cutler, Shoshana Daniels, Jerry Fields, Brenda Friedman, Warren Gawant, Edward Goldberg, Ashley Jones, Bart Kolber, Sharon Lahan, Denise Lewis, Virgil Luger, Marilyn McKenzie, Zane Mondlik, Lisa Morchauer, Elliot Moscow, Ron Ostreicher, Chad Petrovsky, Mark Petrovsky, Malka Batrachel, Aaron Richard, Leslie Simon, Mitch Schneidkraut, Steve Spielberger, Christy St. Charles, and Brenda Weinstein. If you are thinking of someone else and would like to share a name, please feel free to rise. For all those names mentioned out loud and those still in our hearts, we sing Misha Berach on page 371 in the middle. Misha Berach Avoteinu Mekor HaBracha Le'imoteinu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Misha Berach Imoteinu Mekor HaBracha La'avoteinu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. And for those who are able, we rise once again and pray for a better world united under one God on page 586, the Aleinu. Aleinu לשמח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, מגורלנו ככל המונם. מה אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד.
This week, our congregation remembers the following yortzites: Ruth K. Abrams, Sheila Epstein Applebaum, William Bernstein, Ezrel Bernstein, John Beedinger, Sam Black, Julie Labe Block, Maud Schuster Block, Stephen Bluestein, Ben Cooley, Rita Deering, Joseph Epstein, Maurice Cohn Erdrich Jr., Isidore Izzy Eubanks, Arlene Carew Feldman, Jerry Goldstein, Marcel Klotz Hagedorn, Corinna Rothschild Hagedorn, Dorothy Hirschfield, I. R. Hochstadter, Theta Carter Horton, Patty Perlman Irwin, Ann Jacobs, William Jacobs, Louis Jacobson, General William Henry Kelly, William Irving Landau, Richard Lapidus, Hyman Lasakow, Josephine Weiner Lipsitz, Francis Goldstein London, Lois Mandel, Riva Marcus, Seymour Marcus, Yankee Sokol Marcus, Lenora Pate, Diana M. Patterson, Louis Pizitz, Anne Reese, George Rissman, Charles Rosner, Morris Russo, Tikva Rutkoff, Coleman H. Sachs, Abe Silverman, Benjamin Singer Jr., Sidney Sokol, Bess Solomon, John David Staggs, Charles Tanner, Ilona Wheel, Libby Weinman, Lester Weinstein, and Samuel Wool. Our heartfelt condolences on the recent passing of Belle Edelman Cannon, Kenneth F. Burke, brother of Charles Burke, Betty A. Goldstein, mother of Edward Goldstein, Corinne Goldstein, and Amy Goldstein Chauvin, Jeanette Hannon, mother of Diane Allison Berman, and grandmother of Erica Wheel, Megan Coleman, Davis Coleman, and great-grandmother of Riley and Sandy Dreffen. Barry Eisenberg, father of Joel Eisenberg, Don St. Charles, husband of Patricia, and Dr. Sanford Wytrack, husband of Beverly, father of Brian Wytrack, and grandfather of Jesse, Juliet, and Catherine Wytrack. If you're thinking of someone else and would like to rise at this time, please feel free to do so. And now we rise as one holy, united community to say our Mourner's Kaddish on 598. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol Beit Yisrael, ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'alam ulalmei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yitalev v'yithalal shemei d'kudsha b'richu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom,
Aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru, Amen. Ose shalom bimeromav, hu yaseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael, nehimeru, Amen. Good Shabbos, everyone.